Lasi korte Hingchir atum nangtum ta chini thaiji komat ma akhelo nangchongdat kevang, Tamil Nadu kedo, Tamil Nadu mean ke Chennai alongsi ong thai mene he, non Kerala along sitame neli dolo, Bangalore along sitame. Lasi nanglitum chini thaiji, Kerala along ke dolo mene komatne Karbi akhei atum abang pen. Methang ili akorte atum, itum akorte sitame apran nangchipi atum ta ba apran damji. Bang kepathi pu alam neli he sitame mo so delo neli sitame lason em apran kedamji ta dolo thai mene sitame nonpu arni an ke New Year si dolo neli la. Sitame Tamil Nadu along mate Chennai along penang an, penang an mane son banghini bangkethom aphrang aphrang sitame Karbi atum keso pen pusi ba ajat pen sitame kethi atum dolo, ba bang pen chelang ni lahai sitame kethi pen dolo pusi arjulong ta koson ne. Sitame nanglitum chini thai mati di korte Hingchir atum hadak nanglitum Chennai kedo akorte Hingchir atum ha. Chini thai di, lasi lahenlo. Itum dak bang pen hem kopine so delo de rajat pusitame itum menmen ke pini chidon phir ne menmen ke arnisi vek itum lele. Lake neli ta chetongveklo. Neli tipi, neli tipi apok-etlo. Neli tipi apok-et ta chevoijuilo. Sitame neli ta chidun longledetlo, chelang longledetlo. La-anchot ta kalilang, nepisar apoklo. Nepisar apok thilot ta chidun longle. Ko-an ne ning ke-oi, ko-an ne ning tu. Lasi korte Hingchir atum, itum chongdat vangji tangka aphan. Lasi korte neli ta ning che-oipik, ning che-ondukpik la, ne methang neli tipi apok-et chevoijui ta neli chidun longle. Neli pisar apok-et chevoijui ta neli chidun longle. Kopi apotlo pulotangte kehelo dokok ajoinelo. Lasi korte Hingchir nanglitum ta, nanglitum ta isi chematha do, hem rit, korte ingjir bong do, pai po do, sitame neli ke ne pai lo, ne pai lo, sitame nanglitum doji lang doji, nangli pai nangli po doji lasi. Ili pai ili po dotik, ili korte dotik ba ajat dun sitame jirpo jirpi sitame echethe dotik le chinghon sitame chepachir nangji lasi. Nangtum aphan choningri pati kre ma korte ingjir. Nangtum chongdat ajat pusitame methang hem chematha nangji, methang hem aphan chematha nangji, methang a-family aphan chematha nangji, methang Karbi Anglong aphan chematha nangji, methang pilongri aphan chematha nangji. Lasi labangso, labangso alamarjan ke lapu-ansi ingtonpon nang. Alamthe lapu henlo korte ingjir lasi Karbi Anglong ajat atum aphan sitame ajat asong atum aphan pusitame neli choningri dam ke lapu henlo. Nanglitum sitame than pangri iktha, non kevangji aklim osomar atum hingno lapu kali pulotangte. Hingno lapu. Thangta chokchelo mo ke, mo kevangji arni ke Karbi Anglong ke avedetpo. Lasi non kecharli mi atum aphan, non kevang mi atum aphan kethan keme keme ajat pusitame, kecharli avarsai pusitame, ajat avarsai pusitame kemesen pen kepilo pulotangte Karbi Anglong si pacharli nangpo, Karbi Anglong si pacharli nangpo, Karbi Anglong apharman pensi paklem nangpo. Lasi non nelitum son son, non neli son son ke thangta avelo, neli ke thang ale avelo, neli ke thilo ta thang lai avelo. Pirthe kedodun, Karbi Anglong kedodun ke neli ke thangta avelo, neli Karbi Anglong aphan kopilo klem non thekpo. Kecharli Karbi Anglong aphan alam abang ke aphi alam lo. Ehem, family along aphan neli kopilo klem non thekpo. Ba family along aphi alam lo. Emethang aphan ta, emethang aphan ta kopilo neli keklem pen kechopo. Lasi neli ta ning oipiklo, lasi ta kopuji lang neli ha bihek pen charli te, charli te ta pholo. Lasi nelitum ta mo lason chetonglok na, ba itum ke non ke chetong tanglo, ili Karbi aphan thang, Karbi aphan thang, thangta itum cheklempi thekthedetlo, athe ilitum non ove kimi atum nang Karbi Anglong aphan kerai dun nangji, kekom dun nangji, pachingrum dun nangji. Ahem, seta non neli son son ke thangta avelo. To tangte korte ingjir atum, lapu-ansi neli lamthe kangton ikponlo lasi. Labangso alam nanglitum aphan chomesen pulotangte nanglitum thekser thekser ajirpo ajirpi atum pen chepachoi iktha, che-share iktha. Kadokave sitame nanglitum group along, WhatsApp group sitame, Facebook group along pusitame, ma tangte, Messenger group along sitame labangso alam jumesen, nangtum aphan ahokpet, nangtum kamatha do, Karbi Anglong aphan isi nangtum ta kamatha do pulotangte, neli lamso ba neli lam, neli ahin pen kachiningri alamthe kadokave nanglitum ta arju-ik phrui tha. Lapen matha dam tha. Non itum jongsi chongdam tha pulotangte mo thang charli le pen mate mo itum akai kopisi mane ma. Chematha tha, neli chematha sita le lo. Chilo cholo. Lasi choklo korte, lapen si neli lamthe ington ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli kangsam pen nangtum aphan dome thakme, kevangji arni an sita, kevangji arni an sitame nangtum aphan arnam hirjume pen donang lapen si, lapen isi alam korte, chile alam, nanglitum jongsi labangso content jumesen pulotangte neli channel aphan kachinghon pen subscribe tha lapen like tha, comment tha. Nanglitum jongsi neli channel aphan subscribe pi, like ta pi, comment ta pi pulotangte neli ning arong pu neli ta ansose alam kimi nanglitum aphan nangchethan longji, ba ilitum an chethan longji, ba nangli sitame neliphan nangthan longji aphansi neli ta bor-ilo. Lasi neli ahin pen bor-i pon alamthe lapen non neli kecharli ave thangta ave bonsitame jirpo jirpi pen ba nanglitum pen ba ilitum pen ba ilitum siroi chethan siroiji aphansi neli ke lam kimi kimi kachethan kangtungsi nanglitum adung an ba nanglitum athengno an labang lasi. Arji pading ra nanglo korte ingjir apor dolo lasi. Non an aphan ke kardom. Kurvangthu, choro lo, choro parlo, choro-ik parlo. Bye bye.